Veebruari alguses toimunud jäähokiturniiri Rõuge Cup 2013 võitis Happe meeskond Lätist. Rõuge snaiprid pidid leppima neljanda kohaga. Rõuge snaiprid läksid Happe hokimeestega kokku juba turniiri avamängus, mis kaotati 1-5. Turniiril teise koha saanud Veskioru pullidele jäädi alla 1-2. Kolmandaks tulnud Rõuge sõprusvalla Vesilahti meeskonnale Soomest kaotati pärast 2-2 lõppenud normaalaega karistusisetega. Rõuge meeskonna neljast väravast 2 lõi Virgo Eihe. Jaanek Siska ja Jaanek Eks said mõlemad kirja ühe tabamuse.